Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salihutna huriani tuhata. Dohot amanami inanami natongon nuaing di bagas tabi mengikuti ibadahon mangarade mahita lahoma muji debata tapahohoma martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Maredehita sian buku Yede nomor 500 onopulsia ayat sada dohot ayat 2.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung ise madong aku dia kabanua gijang, jaladuk koniho, dangadong dihalomohon rohaku di tanoon, nang pemeru sibukku dohot rohaku, sai debatado partano batuan ni rohaku, jala parjabaraku saleleng-lelengna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupang idohami tuho, salehon matod dim na badia itu bagasan rohanami, say paian di bagasan hami asini roham, dohot hati goran na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami, say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenanmu di hami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriani Tuhanta, tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo dohot lapatanna, songonon ma didok disi. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni oddo. Ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, laho mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Anak di debata
Tatopotima dusata nagudangi dijuluni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak nadangol pardosa, rotu jolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala menganggukon dosa nami, masay jot warsahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami narway, dang huhawlongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa tudi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatian saliling nililing nai, alay nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi, mangido siyan nasa rohanami hasesaon ni dosa nami saluhutna, say urupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiyay, ale Tuhan, say asi maroham dihami, halak na dangolon. Amen. Tapi gima hata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa, songonodo hata ni Jehovah, unang homa biar ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu ahu na punaho, hasangapod ma di debata na digijang. Amen.
Huriani Tuhata, tajahama hatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion, ima nadienet sian sada raja-raja bidu sapulusia, mamuka sian ayat sia rodi ayat 10 walu. Tajahama marsoring-soring di ayat naparpudian non rap mahita majahasa. Masuk ma ibana disi tu bagasan sadaliang, laos marborngit disi, dungi idama Roma hatani Jehovah madok tu ibana, ahado naniulam dison ale Elia, dungi nina ibana ma ruar maho jala jongjong tudolok na di jolo ni Jehovah ay idama naing mamolus Jehovah tokinari Roma haba-haba bolon na manorbani akadolok dohot mabulay akadolok batu mardalan di jolo ni Jehovah alay dada Jehovah dope di bagasan haba-habay. Dung salpu haba-habai Roma lalo, alai dada Jehovah dope di bagasan lalui. Jadi dung dibigesi Elia suaranai, dihukupi ma bohina dohot sape-sapena. Dungi ruar ma ibana laos jongjong di babani liangi, dungi idama, rosa da suara madok tu ibana, ahado nani ulam dison ale Elia, alai ninna Jehovah ma tu ibana, mulak maho tu dalan muhian tukan Damaskus, laho maho tu si jalamiahi si Hasael, bahen raja gomong-gom ram. Jadi manang ise na maluas yan podang ni si Hasael, ikon mate bunuon ni si Jehu may. Jala manang ise na maluas yan podang ni si Jehu, ikon mate buaton ni si Elisa may raphita. Akup ni tinggal dope hubain di Israel 7,000 halak, saluhut nai akan naso mga lopit ulo nitot na marsoba tu Baal, dohot na sudung mangumma ibana. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Aku
Taha tidak kumaha porsiaw tay, songon nahina tidak kun nidongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugo na sohatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai. Ima na nitubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantod di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, natumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanwa toru dong ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Au sarele ni
Shalom. Tabegima tikting dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 September 2020. Parminggon di HKBP Rawamangun, Minggu sadarion 20 September 2020, dohot satorusna patupaon ni huriata do parminggon opat hali di gereja, dohot tolu hali marhite rekaman, sekolah minggu, pra remaja, dohot remaja. Ruas nanang mandohoti parminggon, asa jolo mendaftar melalui WhatsApp, manang SMS, tu call center HKBP Rawamangun, nomor 08 sada 2 sada 06 tolu, hari Jumat dohot Sabtu, pukul 8 WIB, sahatu pukul 10 WIB. Ruas namar minggu, asa totop mematuhi protokol kesehatan, memakai masker, pelindung wajah, cuci tangan, dohot menjaga jarak. Syarat dohot ketentuan, boi mata jaha di warta cetak, manang di web HKBP Rawamangun. PA manang PHD Seksi Parompuan. Kamis 24 September 2020 pukul 10.06, patupaon ni huriata do ibadah PA manang PHD Seksi Parompuan, HKBP Rawamangun marhite virtual. Sudema ruas ina huriata mandohoti ibadai. PA manang PHD Seksi AMA. Kamis 24 September 2020 pukul 10 siawib, patupaon ni huriata do PA manang PHD Seksi AMA HKBP Rawamangun marhite virtual. Sudema ruas AMA huriata mandoti ibadai. Webinar bulan musik. Hombar tu bulan musik seksi musik Dewan Marturia, neng patupahon webinar dohot tema pelayan musik gerejawi yang ideal, hari Rabu dan Kamis, tanggal 20 tolu dohot 24 September 2020, pukul 10 sia tolu puluh, sahatu 20 sada tolu puluh. Webinar di patupa marhite virtual, manang marhite live streaming di YouTube. Sude anggota seksi musik dohot ruasnya HKBP Rawamangun, asa mandohoti webinari. Informasi menghubungi Ingrid Tambunan di nomor telepon 08 sada sia 05 sia onom. Manang Instagram HKBP Rawamangun. Fellowship Remaja. Hari Minggu 27 September 2020 pukul 10 sada, neng patupaon do ibadah Fellowship Remaja, marhite virtual dohot tema Paus and Pondering. Remaja ni huriata asa mandohoti ibadah fellowshipi. Boa-boa naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Aaron Melki Mario Huta Barat, anak ni amata Nelson Edi Huta Barat nahinan, tubuh ni inata Sumurlan Borugultom, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Sada, dohot Orwana, Ro Intan Gloriana Sianturi, boru ni amata Galopong Sianturi, tubuh ni inata Mary Aitonam, ruas ni GPIB Immanuel Bekasi. Pamasu-masuon hari Sabtu 3 Oktober 2020 pukul 10 WIB di gereja GPIB Immanuel Bekasi. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Reanaldo Samuel Andreas Parsauran Sitorus, anak ni amata Joni Siarpe Sitorus, tubuh ni inata Widya Ningsi T Boru Pasaribu, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih, dohot Oroana Reisa Yemima Hutauruk, boru ni amata Robin Hutauruk, tubuh ni inata Sarita Patiasina Boru Situmeang, ruas ni GKI Kebayoran Baru Jakarta Selatan. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Oktober 2020 pukul 10 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tolu, neng manjalo pasu-pasu parbagason ma Johannes Parulian Panggabean, anak ni amata Dimpu Panggabean, tubuh ni inata Dona Mita Boru Tambunan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Pertanian, dohot Oroana Rolita Boru Parusip, boru ni amata Burhan Parusip nahinan, tubuh ni inata Mokdinar Boru Situmorang nahinan,
ruasni AKBP Resort Cibubur, Jakarta Timur. Pamasu-masuon hari Sabtu 3 Oktober 2020 di HKBP Resort Cibubur, Jakarta Timur. Tikting paduahon, neng manjalo pasu-pasu parbagason ma Nicholas Hot Olop Turnip, anak ni amata Jackson Marada Turnip, tubuh ini nata Sintua Tiurlan Boru Lumban Toruan ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit, Dohot Orwana Gebi Esterida Yakoba Talahatu, Boru ni amata Johannes Talahatu, tubuh ni nata Risa Agustina, ruas di GPIB Jatipon Bekasi. Pamasu-masuon hari Sabtu 26 September 2020 pukul 10.04 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debata ma aka barita masa dot ulawan aka sipatu pauta bayan sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Salum. Dameni di bata nasumurung, sian saluhutna parrohaon, ima na mangramuti, ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi, horas mamang inang, hamu akka nabui hadir di tengah-tengah ni bagas gerejaon, dohot sudi ruas na adong di bagas tabi, lumubi ma hamu akan na tua-tua, molotung adong na peak, halani parsaiton di poduman na, alai los dohot do tu ibadah live streaming songonon, mau liate ma di Tuhata, alani horas ma salam sehat ma di saluhut nahita. Hata ni di bata, ima nagabi jamita di mingguta sadarion, ima sian Lukas bidu 10 pitu, mamuka sian ayat 26 1 ayat 30 pitu. Songon na masa uju ditiki sinoak, sumatu sido sugut dia kahari ni anak ni jolmai. Na mangam minum donasida manguli jala pabuli hotsa sahat rodi ari habobongot ni sinoahi tu bagasa parawi. Jadi Roma aik na sumari mangagohon nasida saluhu. Songon na masa di akka ari ni silot, mga minum nasida, manuhor, manggadis, manuan jala pauli bagas. Alai di ari halalaon ni silot, sian huta Sodom, turun maudan api dohok barerang sian gijang, mga gohon nasida saluhutna. Songonima masa dina sadari dina gabe patar anak ni jolmai. Ia halak na dibilut pergijang dijabuna dina sadari jala dijabui ugasanna unang madialapi. Di namijul ibana jala halak na diladang lau songoni unak pola
muli ibana. Ingot hamuma nioli ni si Loti. Agua kosa ma nanaeng paluau kosana, alay na agua kosay. Hosa ido na panguluhotsa. Hudo malihamu. Di nasabor ngini dua halak masa podoman. Nasada do jakononna, nasada nari tulahonna. Rap maduda ma dua paropuan. Nasada do jakononna, nasada nari tulahonna. Rap mangulama hamu mama dua halak. Nasada do jakononna, nasada nari tulahonna. Jadi ninna nasida mamangalusi ibana. Di dia mai Tuhan, gabe didok nasida, tu nasida, ia disibakke laus tusido marubbal akkalali. Ima saha. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Tema jamita minggu ta sadarion di papatar debata huasona marhite natinoppa. Kuasa Allah nyata dalam ciptaannya. Ciptaannya manang natinoppa ima martudu-tudu tu jolma. Tu hita jolma. Jadi marhite turpuhon totu mangajar hotu hita. Kuaso ni debata na manguhum dohot na paluaho jolma. Na masa uju ditik kini sinoak. Di akaari ni silot. Ditikki haroro ni Kristus napa dua halion. Taidama. Huaso ni dibata na manguhum dohot napa luau jolma ditikki ni sinoak. Di ayat 26-27. Ayat 26. Songon na masa uju ditikki ni sinoahi. Sumat tu sido sogot di akaari anak ni jolmai. Na nidok na dison ima diharoro ni Kristus napa dua halion. Disima debata manguhum doho paluau jolma natinopana marhite huasona. Uju debata manguhum doho paluau sinoak marhite na parohon aik na sumar. Dohot paulihon manang mangaleho parau kesempatan di sinoak membangun sada parau manang bahtera. Buasa debata manguhumi jolma ditikini sinoak. Di ayat 27 didok namangan minum donasida mangoli jalapa boli hotsa. Sahat rodi hari habobongot ni sinowak. Huria na di bagasan gowar ni Tuhatta Yesus Kristus. Lau mangatusi ayaton. Boy idaut tado di sada Musa bidu onom ayat 5:1-7. Alaidung di ida Jahoba nungalam deak hajahaton ni jolma di tanoon jala sai najat na masude tubuh-tubuh doh pikiran ni rohana sida ganupari. Jadi di sol-sol di Jahoba marohana. Ala tinopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Buasa debata manghumi jolma. Di ayat 5 taboto ia jolma ditikini sinowaki. Sian ayaton nakin nahujahoni ngaboi botota. Ia pangalahon ni jolma di hatiai cenderung
rohana digohi sosa manang ulaw ni dosa. Gabi jok majol mai mardosa. Ala lalap nasida pasobbu hisap-hisap naninna. Mga minum nasida. Memuaskan diri pada kenikmatan duniawi. Lalap nasida di si ulaw si ganupari. Manuan jala pauli bagas. Totu mar bisnis manuhor do manggadis nasida di si. Lalap nasida mar pesta adat. Manguli jala pabulihotsa. Gabi lalap musi nasida membangun dinasti-dinasti, manang klaster-klaster huaso. Kehidupan di hati ai. Paulihon manang menikmati duniawi. Gabe martiburak madusa nasida. Pola sa pelungun rohani di bata. Jala disol-soli dirina manopa jolmai. Lapatan namang inang. Mereka hanya hidup berkembang biak secara jasmani. Orang mamikiri ngolu pardagingo sabing. Ala yang go parto dionna nunga mate di bagasad dosa. Jala rohana cenderung mangulaho dosa diadupan di dibata. Jadi alani sianot taboto ma debata manguhum jolma pardosa marhite aik nasumar. Air bah. Lapatanna debata manguhum jolmai na mardosa na mate secara partodion. Marhite aik nasumar. Debata do parohon aik nasumar lau manguhum jolmai ditikini sinuhaon. Suak songoni mamuse debata. Manoppa narokko. Lau manguhum do membinasaka jolma ditikki haroro ni Tuhatta Yesus Kristus. Songo dia do. Ubenda boy malua sinoak. Dia do huaso ni di bata paluaho sinoak dohot ripena do anakonna. Disada Musa onom ayak walu. Alai asido rohani Jehovah yang go marnida sinoak. Jala di Heber 10 sada ayat pitu didok disi. Inorhon ni hapor siaudo di jalo sinoak poda taringo tuna so dapot idao dope. Gabe mabia ribana. Jala di pauli parawi. Baen haluaan ni nasida nasajab. Marhite-hite di uhumi ibana portibion. Jalaga besitian hati goran namar guru tuha porsiau. Ima catatan penting penilaian. Dung piga-piga ratus tahun duk salpu aik nasumaro. Jadi marhite ayat na duaon idot tama. Sinoak majalo asini rohani debata. Ala ni hapor siaon na tu debata. Jala debata paradehon. Mangurupi ibana. Lau paulihon. Bahtra manak parau nagabe inganan nasida. Nakpe so diboto nasida lupe di hatiai. Aha tujuan ni debata. Alai dibagasak kapor siaon. Panguluyot tu debata. Dohot hati goran. Si ganupari di ngoluna di ulau nibana de lau paulihon parau songon na niaturhon itu hatta di bata. Jadi amang inang sianima boy hitam mamboto na huaso ni debata na paluau sinoaki do keluargana
parau natu sinoahi ima songo tudu-tudu manang gobaran ni Yesus si palua. Nani lehon ni debata gabe paluahok kita nuaing. Jadi ala nido taidama waso ni debatado paluahon dohok manghum jolma di akka ari nisi noahi. Napaduaw, gobaran napaduaw. Huaso ni debata paluahon dohok manghumi jolma di akka ari ni silot. Ima molo tajaha di ayat 20 alu, sahat lo di ayat 30. Alai di ayat 30 di dok, songon namasa di akka ari ni silot, mangan minum nasida manuar manggadis, manuan jala pauli bagas. Jadi di ayat 30 di odol hod di son, songoni mamuse, songon si zaman ni sinoahi. Debata manguhumi Sodom dohok Gomora. Lau paluaho silot. Alani marhite-hite ima taboto sada gobaran manak tudu-tudu. Muse tupudian nyari di bagasa Yesus Kristus. Di harorona padua lion debata paluahon hita jolma. Jadi amang inang na dua zamanon, zaman ni Sinoak do zaman ni Silot, manguhumi jolma nang secara jasmani nang secara partodio sabing. Alani puasa tok sarupa. Pangalau ni jolma di Sinoak sarupa pangalau itu zaman ni Silot. Jalalanido di dokma ditiki zaman ni Silot di sada Musa 10 ayat 20. Dungi di dok Jehovah mau ngaung do angguk-angguk badar siat Sodom do Gomora ai mana hatang do nasida di dosa nai. Boy jahota di sada Musa 10 ayat 415. Nah, alai dang dope lau modum nasida nunga dihaliangi pangisi ni hutan ni Sodom jawi tole dak danak rodi nama tua tuk topudo nasida sudi sai jojo nasida madok tu Silot di dia do bawai akan narotu hosa bornginon togion nasida ruar tu hamion asa hutada hami nasida nasongoni tingkat hajahaton ni halak Sodom do Gomora di hati ai. Jadi amang inang ahadona tadi ahadona menarik lapatanna dia dona membedakan zaman ni Sinoak do zaman ni Siloton. Ima na nioli ni si Loti. Istri Lot. Laos ido dipakai Yesus mangodolhon tuhita nang muai. Ingat hamu na nioli ni si Lot. Ingatlah akan istri si Lot. Jadi dikutip Tuhatta Yesus Kristus di pangajarionna na dua gobaran namasa di hati di zaman ni Sinoak do Siloto. Ale diodolhon Yesus. Peristiwa na membedakan ini. Ingat Silot. Ingat istri Silot. Ima jojo na tegas. Di gobarhot tua Yesus tua kahalak Yahudi do Parise na manukku ni bana. Di dia do masa ari panghumoni. Ari ni Tuhan
inna nasida. Rotu hatta Yesus. Hari ini Tuhan ini tidak ada tanda-tandanya. Alai nunga di jolomuna nuaing ibana. Di bagasa Yesus Kristus. Hari paruhumani. Hari Tuhan itu. Sudah hadir di jolomu. Alai dang dia tusi nasi dalupi di hati ai. Alani di baem ma Yesus magabaran na duai. Alai tekanan khusus. Ingat istri Lot. Ingat na nioli ni si Lot. Ahorwa. Ditikki debata parohon. Udat barerang. Do api tu suta Sodom do Gomora. Istri Lot manang ripe ni siloton borhat nasida lau haruar sa Sodom do Gomora hobar tu pajowon ni dibata. Alayamang inang di bagasa pardalanan ini. Gabe manaili tu pudi nanioli ni siloton. Istri Lot menoleh ke belakang. Naso panagaman manaili bana dopak pudi. Ujungna gabi ahai bana. Gabi batu sira. Tiang garam. Molo didok manaili dopak pudi. Menoleh ke belakang. Ima gabaran manak tudu-tudu bahwa rohani jolma dang sungguh-sungguh dang hibul dang konsentrasi porsea tu debata. Lapatanna sistri ni silot mardua roha ibana dopak debata. Manang dohonot tamagu bogo dope panahit ni akka arta di portibo di bana. Na tading dipudi dung ditinggal hon nasida haruar sa Sodom do Gomora. Nak penaong dipaingot debata nasida. Lapatan na sotung manaili hamudo pakpudi ni na Tuhani. Alai nanioli ni siloton mardua roha iba di patuduhom madisi dang hibul rohana porsea mangului di bata. Jadi sianom mataboto amang inang waso ni di bata manghumi jolma di zaman ni silot. Lapatanna manusia yang berdosa, manusia yang mati rohaninya, na mate partodionna, ima termasuk nasohibul pasahaton makaporsiai debata, ima namasa dinaniuli ni siloton. Jadi dungima roh udan barelang dohot api tu Sodom do Gomora. Dos songonima dilubahot Tuhan ta Yesus. Songon ahana masa di Sodom do Gomora. Songonima muse debata. Patupahon naroko na berisi balerang dan api ninna disi. Lau manguhumi akka jolma pardosa termasuk akka naso ibul rohana pasahato dirina tu debata ditikiro Tuhatta Yesus Kristus napa dua halio. Amang inang ruas ni huriatta nung atabereng huaso ni debata manghum Sodom do Gomora. Laos dohot na niuli ni siloton. Nuhaeng taidama. Bohado huaso ni debata na paluahon silot.
Kuasa Allah yang menyelamatkan Lot itu. Adok panindangion ni si Petrus di 2 Petrus 2 ayat 7 di dok. Alai di palua do si Lot na tigori. Na niarsahan ni akan naso maruhum i marhite-hite harorangon na niula nasida. Tetapi Lot diselamatkan karena ia menuruti kemauan Allah. Ia sangat menderita karena kelakuan yang tidak senonoh dari orang-orang yang bejat di Sodom dan di Gomora itu. Jadi sian ayatot taatu siamang inang. Debata paluau si Lot ala halak natigor doiba. Di Rom sada ayat 10 pitu didok di si. Nama ngolu do partigori ala ni hapur syaun. Jadi boy matadok malua si dok ala asini rohani di bata uhut tigor ngoluna dia dopan ni di bata. Jadi boy bana malua sian udan barerang do api di Sodom do Gomora. Jadi di si mata boto tatu si waso ni debatado na paluao silo. Ima sialan yaha, sialan ni silot na tigor parulaon. Na tigor rohan. Porsia ibana sepenuh na tu debata. Jadi suak songonima amang inang. Debata marhite huaso ni debata. Boy do paluao na hita. Udah barerang do api. Na begitu posi di hati ai. Molo tabadik ko do virus corona nuai. Boy do pehita di leo debata marhite-hite pamaretta. Marhite-hite ita sadiri. Aka anjuran-anjuran. Lao paluahon. Hita bebas manang boy hita lapatan na menyetop penyebaran ni virus corona sabutu. Ala di tikisolom dong Gomora dang adong kesempatan be. Dang adong tiki nasida be. Bahwa Tuhan sudah memutuskan bahwa orang Sodom dan Gomora harus dibinasakan. Ala dang muwa berohan nasida. Nah nuaing di tonga-tonga ni COVID 10 siaw kita nuaing. Ahado na nidok na nuaing dihita. Jadi huaso ni debata mampu do paluau kita. Dia juga inginkan kita bebas dari ancaman corona ini. Alayah hado tanggung jawab. Ahado na nagsibaynot. Songod dia do hita menyikapi yon. Ahado pesan. Na niodolon ni pandemik corona sa Prusia. Ido na naing atusatta. Ido na naing sigatatta. Ido na naing nagsipausorusorotta. Asang giat dapot na huli hita maboto ahado sakap ni debata. Nao mangajar tu hita. Manang nasongo pangalaw ni Jolma na di si zaman ni Sinoa. Hido hita. Do siloti. Di sunggulima bangso na di Portibion nuay. Paboa kuwaso ni debatado na mangato. Dan huaso ni parbinotoan. Da kuaso ni akapirus na mabay canggih. Da kuaso ni akka ahli-ahli. Do parminotoan na tibu. Alay sudi perlu ikod uduk tu debata. Tu huaso ni debata. Jadi amang inang. Naeng mamuseta ida. Ahado waso ni dibatalaw paluaho do na manguhum jolma ditiki haroro ni Kristus na paduhalyo.
Di ayat 33 di dok, agua kosa mana naik paluo kosana, alagi au kosa ido na pangoluotsa. Ayat 33 on lao mangodolo tuita iya haluao ni. Kebebasan. Mampu kita keluar dari masalah kita itu. Margogo hita ninna. Asa marbisuk kita. Itu bukan hasil pekerjaan kita. Tidak ada alani nagulautai. Alai didok dison ayat 33. Sudi nani ulani manusia. Nak peibana berusaha lau memelihara nyawana nina. Majagahon osana. Asa unang mago hosatau. Asa unang agwa kosa manang isebe siya tunga-tungata. Ala ni COVID 10 siyaon. Nah, itu bukan karena usaha kita. Itu adalah karena kasih karunia Tuhan saja. Ala ni amang inang. Siapa yang menyelamatkan dirinya sendiri, ia akan kehilangan nyawanya. Jadi kuasa manusia dan usaha manusia tidak akan sanggup keluar dari apapun masalah yang dihadapi. Nah, karena itu ise na paluaho kosana ninna di bagasan wasodo asini rohani di bata. Ido na dapat haluao. Siapa yang menyerahkan nyawanya? Ise na pasahoto seluruh hidupnya. Nakpe di tonga-tongan ni COVID 10 siyaon. Bahwa kuasa dan karunia Tuhanlah yang mampu menyelamatkannya. Sian asini rohani di batado. Ubay na maluahita. Dalan hapor siyaon. Jalan dada na binay munay. Tuk si leon-leon ni di batasabi. Ay nang naargaya mangina. Ini sangat berharga. Sesungguhnya kita tidak usah terlalu melihat atau menunggu berharap sekali ada vaksinasi cepat. Tak. Ola tabering na ditoppa di batado ngulutta do pamatakta. Ini sudah kaya daya. Ini sudah merupakan satu talenta, satu kekuatan yang hebat. Sabutulna ditoppa di batahi ta utu songojolma alai jumo jokma pamatak taon todi taon dakta jagahon dakta argahon siad di batado tajalo aidang na luar biasa panopau ni di bata di leo tuhita pikiran di leo tuhita pamatang di leo tuhita alat indra. Waduh hita majagaho mamakehoni. Asa unang gabi diserang penyakit. Matsay denggado di simak kudap to di toppa di bata. Do parniang gua to di toppa di bata. Alay di leo di bata do anjura jagai. Pakai masker. Idu na nidok na disi. Dungi di leo di bata do tangan di hita. Luar biasa panopan di bata. Baru kita mangargaw noon. Moloro sait, moloro ancaman. Cuci tangan. Ay mek do, murah do. Ama. Memang saya pikir-pikirin wain. Najolo molo hujami taon. Moloro tu gereja. Denggam amat tado inatta rapudul niku. Alain waing Roma na masa COVID. Ate, suami istri sudah pisah duduknya ini teh. Hado na ni dok niyon. Apa yang didok ni maskeron? Dok ni cuci tangan. Ima so siad di bata. Marhite akka petugas do protokoler kesehatan. Asa ta argahon.
Nah, sedikitnya hita boy malua manang melindungi akadongat tanah asing. Itu yang dikatakan. Jadi ayat ini tegas mau menyuarakan bahwa kuasa Allah yang menyelamatkan kita olan Allah ni asini rohan di batas samping. Itu bukan usaha manusia. Bagi kita yang perlu kembali kepada Tuhan. Mulak kita tuh. Mulak lapan artinya kita mengandalkan kuasa Tuhan. Tidak ada usaha kita manusia. Jadi taida mai lapatan nakin hakana porsia tutuhatta Yesus Kristus. Taida mai marhite parbueni todi di bagasan dirina. Dungi waso ni di batape boy do manguhum halak. Naso majagaho dirina. Naso mengandalho tuhatta Yesus Kristus. Ido nanido nadisi. Alania mang inang di papatar de bata wasona marhite natinoppa. Kuasa Allah nyata dalam ciptaannya. Waso ni de bata na manguhum dohot na paluahun. Menghukum dan menyelamatkan kita. Ditiki na masa di Sinoak, na masa di Silot. Alani sunggul-sunggul. Singot-singot doon. Mari kita belajar dari pengalaman na arga. Jangan lupakan pengalaman-pengalaman yang berharga di ngolutta. Lumobi marhite hata ni debata. Taparade madirita. Madalani sudion marhite waso ni debata. Lau paluahok kita. Sahat tuharoro ni tuhatta Yesus Kristus. Jadi dijodoh hita. Unak tatiru nanioli ni siloton. Lapatanna naso porsia ibana tutuhatta. Jodoh hitara menyandang Kristen. Ale KTP. Artinya Kristen tanpa pertobatan. Atau Kristen tanpa Kristus di dalam hati. Nah ini tantangan. Kristen tanpa Kristus. Kristen tanpa pertobatan. Lapatanna daksi tiruotta songos siloton aha manamasa. Nasay mula-kula ibana. Diihot akan anak salpui. Pero nga Tuhan begitu cepat. Iko pakuduson na badia. Cepat-cepat. Ada saatnya kita harus cepat mengatasi semua. Lapatanna dia harus berlari menuju keselamatan itu. Alay inatani silot. Say tading, say di bereng-bereng, say tergoda ibana. Tuaka na mangiyot ibana ima artani portibio. Huria di bagasan gowar ni tuhatta Yesus Kristus. Tarjodoh hita. Asa adong tubuh haporsiaon na pudid di hita. Songon sinuh manak sinoak do sidoton. Na butul-butul porsia di debata. Ujungna di palua nasida. Sinoak di palua debata. Dohot keluargana, anak konna. Silot lebih sangat ironis lagi. Setelah proses panjang dia menerima perintah dari Tuhan. Porsea ibana. Dungi di pabuah ibana matu keluargana. Borhak manasida. Ale di tongan dalan. Adok sada. Natarihot tupudi. Ima naniulini siloton. Amang inang. Alani haporsiaon do asini rohani debatado. Totura
Marhite turpuk sadarion. Kita sudah belajar, kita sudah merasakan, kita sudah bersaksi, manidangi pabua huaso ni debatado. Marhite akan natinoppa. Jadi huaso ni debata na paluau kita terjadi di masa ni si Noak. Kita selamat karena iman. Noak dan keluarganya di palua ala ni haporsia. Di tiki ni si Lot, di hari-hari ni si Lot, selamat karena iman, oleh iman. Di tiki haroron itu hatta Yesus Kristus padua halion. Kita selamat karena Yesus Tuhan juru selamat kita. Alani firman Tuhan hari ini mengingatkan kita. Firman Tuhan ini mengajak kita untuk memeriksa, mamareso, bohado. Porsia do pehita huaso ni dibata na mangatur ngulutaw. Olo do pehita mang inang. Mangidohot tu debata say Roma harajom. Say Roma huasom. Say papatar may Tuhan ditiki pandemikon. Orang yang beriman pasti sudah mengaku. Waso ni dibata ngaung mangula di tongat-tongat. Alailo pasik koponi muse dipangido ma keseriusan. Penyerahan. Mangihuton hata ni dibata. Nunga mangula Tuhan. Noaeng diajari tugu-tugu mahita. Bagaimana kita mengikuti cara Tuhan. Bukan cara manusia. Waduh hita makka porsiai di bata. Ndak ada makka porsiai hagugun di Portibion. Jadi mudah-mudahan firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, memberkati kita semua di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Amin. Puji-pujian doa molatio ma Tuhan. Di sobau rohanami tua dupam ala toktongdo dia si hohami di luas sodo pehami Tuhan menikmati panindangyon nami pabua hodo debata di bagasan huasom na manoktong na sokal na badia dohot na pamalupok kami mangapuli hami di tonga-tonga ni namasa na niadupan ni Portibion. Uhutahe nang huriam akabipi marsada-sada. Naung manungguli hami. Mga leo songgot-songgot say nauli mo Tuhan. Di ganup ruas ni huriam. Asabuhi hami Tuhan. Tarsunggul, sadar hami, jala margugu hami muse, mangatusi dohok mangulahon na pinangido ni hatam. Atok pasu-pasu mahuriam manang di dia pe Tuhan, molo tukpe terbatas nuaing mabigi hatam, di tonga-tonga ni gareja, alai hatam Tuhan na margugudui laho menembus manang buhape abat-abat manang buhape penghalang manak buhape uga-uga manang ancaman ni hagugon na suwatu siyami udope marhite parroni corona COVID-19 siyaon. Alay Tuhan las maruhanami makirim marhite hatam nabui begion nami parsiajaran nami siganu pari nak siganu minggu makuling maho Tuhan
tongos matodim do atam tutonga-tonga ning ulu nami marsada-sada. Asa isi tiupon nami, ido na mga lunggugo dihami, mga lopakirimon, dohot las ni roha, mga lupi suri Tuhan. Atok pasu-pasu maruas ni huriam, na manaon waeng di sudi bidang kehidupan ala ni parroni koronaon. Suaksoni leo bisuk do asa daun ni roha, dia kauluan-uluan di tonga-tonga ni lembaga agama suaksoni nang lembaga pemerintahan do swasta. Asa anggiat si saurdot nang masyarakat Indonesia lumobi akka pemimpin do akka uluan na bertanggung jawab berkaitan tu ulaun nasida. Asa boy raphami Tuhan mangatusi majalo sude proses-proses protokoler kesehatan. Ima Tuhan na huirip pami, asa unang be di pamasa ho Tuhan na masa songon di sinoak dohot di silot. Ale Tuhan, hodo debata na mengampuni hami, di bagasa Yesus Kristus. Hodo debata na paluahok kami, di bagasa Yesus Kristus. Atong say pargugoy mahami manidangi. Lumobi Tuhan diak kadongan namin na tarsabat. Ala ni akka hagaleon ni pamatang marhite parsaiton. Hubuak kami Tuhan, tuadupamu. Ima amang Lauren Simajutak Krisman Panjaitan Nyonya Tabunan Boru Sirait Rista Siaturi Nyonya Sibitonga Boru Paranginangin amang nami binoto na dapdap, Mariani Siombing, Bunga Manulang, Deborah Tobing, Sepanya Tobing, Linda Simajuta, Agnes Simajuta, amang Asi Dabalok, na tua-tua nami si tua MH Nainggolan, Jericho Cipta Siobing, amang Richard Simamora, Nopita Munte, Nyonya Sitorus Boru Tabunan, Nyonya situa jena enggolan boru siralahi. Nyonya tabunan boru sirait. Rain pasaribu. Imana woto hami. Nakpe na soboto hami. Sude huwak kami tualupamu Tuhan. Asa marasini roaho. Mamasu-masu aka ubat. Laos doho si pangano do sinumon. Asa marhiti margugu sude Tuhan. Dongan nami amanami na nami laho mangalo akka parsaitoni. Hodo na marwaso pamalupot Tuhan. Mauliate madiho nang akka program-program pelayanan-pelayanan, ibadah-ibadah na hupatupahami marhite huriam HKBP Rawamangunon, say loas hami Tuhan. Say leok kesempatan, otik mananggudang asa hatam do na hupasatami. Mauliate ma Tuhan, pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tapasahap mapeliatta tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silolomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan palua mahami siat pangago. Atong patok tong maroham tu debata, jalo hamu mapasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor homma damena tu todim. Horas, salam sehat, salam sabar, salam tahan sampai kepada akhirnya. Tuhan memberkati kita.